Echinga checho nigo omo obisa bwe sub county Nyamira South Moske Nicholas Riuki esoki na gukwanira omoroberio oliabo gwakano kwa bagagotu nabo igo bali batari kwenyara n'abatakanwa na nigatebere omoroberio yo nigo ore omuya na korende abantu abangwetera bare amakongu ao una omusekito Fatgad Gisemba agotumanya abagotu kintakana nabo igo baria bare no borema baigoro abo barinze yo moroberio oinwa jami orase county ya Nyamira nigo bare gwetania chiribu emerongebere na batano na batatu nabo babekira so moroberio oyoiga bwa serikali aso kwenyorera esabuni yakira omutieni buna akwerera omobisa aserieta Nicholas Riuki tubwate beneficiaries 28,147 ase payroll area eta ose payroll yo mwertu wakana asabu baria bagwakana kibesyo bogotu ose side ya miaka 70 n'abantu 21,344 na bali bagwakana kibesyo cy'intakana n'abantu 6,047 na bali bagwakana kibesyo cyo balema ose tokorokanga severe disability n'abantu 756 aiga nigo akwanira enjira enya abaiga bonsi bakonyora kibeza cyabo baminja buna yare umwaka oeta cyabo boetera ase gorendia e-citizen na Safaricom eyo kero mo beneficiary uri okuwaka no kibeza atakeire nga ase simili yae abate *222# elinde elikioraro uchiase Safaricom wose motivo bagorokanga inua jamii sure pay elinde anyabega konyora chibesa chiaye goiteragawo korengana no mobisa Nicholas Riuki nigo agutumanya obuya obwobore aroro ase omoroberio yo omoya egati yabo ogokeania obware obwo bare gotara goikasi chibenki elio kwenyorera chibesa cyabo egati yobuya bonde obonge ndebetanga ni nojo punguse e distance elia bagoto bare gotara bacha kuri chibesa sababu ji agent ji mpesa igo chirange na soka bwo isikali para abako nyoro mu agent yoro mu akanira asingire jibese jibona jirali nabago tomakurwali byoka akanonye nigentale wakana ogutanyora omonto omwegenwa oyo urarendere abaiga kibesa cyabo amona baria babwate ebibande biria bichakerete ezero n'umucyando munene bagwetera kubwatekana no moroberio oyoiga omoya abagotunko ibero wale kibesa gwetera se kisimije cyabo sabo bange babo bamenye dipini cyabo go sipini cyabo bagotebyo ndebwenzi so asingena bachibesa chigoso message yamotebi cyasoire lakini ataramanya gusoma gusata ige digosoma umuntu nabagosoma obatorusi obeke pin otinye message so kwanyoro mo tutamanye digosichibesa nchi yachete gosenchichetie ndo yakabere naba beneficiary bali babugate ebibande byabo bigo cyakane enugute kurukumye zero ombaranyara go enroll ya somutindo yomunya singi njoko nyora sasingene Safaricom igemuligetie egatige zero lisiko egachakera chinamba cyoka chinyene onekera uji batema kuligeria information ya ase Safaricom ase system eliyo wakana ikibesi no ajami ne system ye ibande ebintu biri bikwanga kubwatana bitatu system teri kumwanjira aso hinko reporter ya Gatembe kurase bunge eyeiga ya West Mugirange yegotoka imeye county ya Nyamira Fatgad Gisemba